Pathian in rem a ti a si ding ih, hi vekin caan kan hmang hi. Tuizan caan hmangtu ding kha phone tla ka phone rero nain a phone kha siat mang. Voicemail tla ka rak text ka ta nain tuisun ka ve tan khan, si ziang lam kha si len. Pathian in kan hnenah theihter duhmi a nei ruangah si ding tiah ka zum ih. Lungawi um nasa Pathian thu lamah Pathian in lam in hruai kan mino pawl nan thinlung ihsin Pathian biak duhnak le Pathian thutak duhnak le nan thinlung sangka ongmi ka hmuh tikah ka lungawi tuk. Hi hnakin ka lungawinak dang hi um ding maw si? Hi inn le lo men hi cu kan lungawi nain ti, hi pawl hi cu a nep tuk. Kan lungawinak tahṭhim ahcun hi inn le lo cu a nep tuk ti hmanrua men an si. Cumi hna nan sungah Pathian thu nan duhnak le Pathian thu zir duhnak, Pathian rian duhnak, Pathian thutak nan theimi ka hmuh tikah cumi hnak lungawinak dang hi ka nei lo. Cumi hna an tu ah thlarau hlo kai sinsin dingin hmailam Pathian lam hruai ding 2014 ah Pathian hnenah thlarau hlo kaitu dingah Pathian in hmang aw tiah thla kan cam ding. Cun doctrine thu ah kan dunglai tla kan sim ṭheu ih mi hrekkhat cun in soisel ṭheu. Mu le mal nei lo vek tla an ruat ṭheu. Cun Bible a simmi hi kan zum tuk lo. Theologian, mifim scholar kan si lo. Simple zetin Bible simmi vek kan zum. Pathian in nan sungah huamcanak ka lo pek ti le huamcanak in pek si mai. Thil ti theinak na nei ti le kan nei si mai. Cumi zumtu kan si. Literal form. Take God at literal form an timi rang ṭong cu. A ṭong vek cekcin Pathian kha zum mai aw. La mai aw. Cucu si. Cunan cu tuyan ah Pathian thu hitawk hi bung cang thotho kan siarmi kha Galatian bung 4 cang 19nak kha cumi kha ka run siar duh ih, ka duhdawtmi ka fale pawl, nunau in nau hrinnat a tuar vekin Khrih hmuihmel nan sungih a sem hlan lo ka tuar sal hrih ding a si. Mirang ṭong cu, "Until Christ form in you," a ti. Nan sungah Khrih Jesuh kha a suah, a sem suah lai hlan lo. Nau, nupinu nau hring, a na a tuar vekin ka tuar hrih ding a si, a ti. Paul in Galatian pawl hnenah thu simi Pathian an thei zo si mang ti nain dunglam an tolh sal cutikah Khrih Galatian pawl khan biaknak in Khrihfa sinak an rak fehpi sal tikah Paul kha a thin a heng tuk ih nau neih cu nau nei dah pei nan um tu yan tuan. Ngalte lawng nan um ti. Nau neih a nat dan cu ziang tluk in a na. Cutluk rori hin nan sungah Jesuh Khrih a sem suah lai hlan lo hi cu vekin ka tuar hrih ding a si, a ti. Paul ih thinlung kha a puak kuai thluh, a ṭap, a rak ih Pathian hmaiah Galatian miphun minung pawl hi Khrihfa pawl an sungah Khrih Jesuh a suah theinak dingah Bawipa Pathian hmaiah a ṭap, a au, a kiu tinak a si. Cule ca kuat tikah ka fale pawl a ti tawn. Ca kan kuat tikah a zumtu unau pawl, kawhhran a zumtu unau pawl kan ti, u le nau ti vekin kan kam ṭheu a ti. Paul in Galatian bal ka fale pawl, fale pawl ti lo, duhdawtnak rori nu le pa in fale thu a sim vek ca kuat a simmi a si. Curuangah cu zumnak kan leitlun sakhuanak, kan ram sakhuanak, leitlun sakhuanak, Khrihfa tampi in biak, Khrihfa sinak hi leitlun sakhuanak vek zarhtin voikhat khawm fangfang, thawhlawm pek fang, Pathian biaknak fangfang ih kan nunpi ruangah kan nunnak in lungawinak famkim thei lo, a thil ti thei huamcanak kan hlawkpi thei lo. Kan nunnak ah Khrih Jesuh hmuihmel a lang thei lo. Cumi cu Paul in hmuh tikah a ṭap ih au a kiu, nunau in nau an neih a tuar nat vek an tuarnak a si. Pastor pakhat dinhmun in kei ka ṭuan tikah ka thinlung hi a puak kuai thluh ṭheunak kawhhran ah ziang ruangah Pathian nangmah in an nunnak hi na thleng lo ding si le ka nunnak hi laksak sawn aw, ziang cu kei ka nunnak hi tawk ka tuar ka ṭhahnemnak um tiah voi tampi thla ka camnak ka suak ṭheumi si. Pathian thu an sungah a sem suak lo ih an sungah Khrih Jesuh hmuihmel a lang thei lo si ahcun an hnenah ziang so thu ka sim man ṭhahnem tiah hin voi tampi ka thinlung ah a lang ṭheu. Cun Paul in himi a sim suak tikah Paul hin a tuar taktak si timi ka nunnak run ka tep ve. Thla kan cam ta ning. Bawipa Thlarau Thianghlim tuyan caan ah kan hnenah thu in sim awla kan sungah naute cu Bethlehem ah kum 2000 rei ah suak si loin kanmah sung rori Thlarau in a um ti kan theih rero ti kan sim. Pathian nung cu Khrih cu kan sungah nang lal awla a kumkhua in leitlun kan dam sung hmuahhmuah, kan khuaruahnak, kan ṭongkam, kan tuahnak, kan neihmi, kan laklut suahnak, zovek nu thawi kan pawlkomnak seh, kan caan hman dan ah ziangkim ah Bawipa nang Khrih kan sungah rung suak rung lal in kan nunnak in uktu ah rung cang hram aw tiah Thlarau Thianghlim bawmnak tein thla kan cam kan Pathian. Amen. A hmaisa tuizan kan siarmi ah khan cang 5nak ah, bung 4 thotho cang 5nak, cumi cu daan hnuai ih a ummi pawl tlen dingah Pathian a fa, cumi tlunah cang 4nak, sikhalsehla tikcu tinmi a ken tikah Pathian in a Fapa a run thlah. Nunau sung ihsin a suak ih Judah daan hnuai ah an nung. Cumi cu daan hnuai ihsin a ummi pawl tlen dingah le Pathian fa ih canter theinak dingah a si. Cule a fale nan si langternak ah Pathian a Fapa ih Thlarau cu kan thinlung sungah a run thlah a ti. Cule a fale nan si langternak dingah a ti. Kan sungah Pathian a Fapa i Thlarau cu run thlah a ti. Curuangah cun zumnak ah kan tumtah dingmi hi zarhtin khawm a si lo, thawhlawm pek a si lo, kawhhran upa ṭuan a si lo kan tumtahmi, Bible siar tam a si lo, thlacam tam a si lo kan tumtahmi. Leitlun biaknak pawl in tuah aw, tuah hlah aw timi kha cumi pawl kan tumtahmi si lo. Thil ṭha tuah tam a si lo kan tumtahmi, thil ṭha lo tuah lo kha si lo kan tumtahmi. Biaknak Jesuh Khrih, Khrihfa i kan tumtahmi cu ziang si? Khrih kan sungah lal dingmi si. Amen. Khrih Jesuh na sungah lal le Bethlehem ah a si nawn lo. Nangmah i sungah a suak i Khrih Thlarau na sungah a suak, Khrih Thlarau na sungah a tum a si ahcun leitlun na nunnak ah hin cuih tuah aw, tuah hlah aw timi na nunnak ah zianghman dan a ṭul nawn lo. Cun Jesuh Khrih Thlarau a umnak ah dan a um nawn lo ti. Dan kha a ṭhemcem zo ti. Jesuh Khrih Thlarau na sung um si ahcun tuah aw, tuah hlah aw timi kha fial na ṭul, na thluak sungah hi fiang kelkel lang thil sual hmuah cu fiang tukin a mu thlang tikah naute na si lai cun ek hman kha na tham si lo maw? Ar ek tla kan rak puah, kan rak puah rero ṭheu cu. Pangang tla meisa tla kan tham ṭheu. Upa na si hnuah tuah meisa tham hlah aw ti zo fial nawn. Nan nun lo fial su na thinheng cio ding si lo maw, cio, cio, cio. Si lo le, upa pi na pan, "Hei, Mawite, meisa tham hlah aw," tin zing ah lo fial sila. Voikhatnak ka pa zing a cang ti. Tha i lo fial lo, na aa maw si na ti ding. Upa na si, Thlarau Thianghlim na sungah Khrih Thlarau um hnuah sual kha tuah hlah aw ti hi fial kan ṭul nawn lo. Sual kha tuah, thil ṭha tuah ti fial kan ṭul. Kan thluak cu Thlarau Thianghlim a lal tikah cun kan nunnak hin, kan nunnak pumhlum in thil ṭha tuah ding hi fial cop i tuah kan si nawn lo. Thil ṭha lo tuah hi mi in hmu lo ruangah tuah kan si lo. Kan sungah Khrih a lal ruangah a si. Cu Khrih lal thei lonak dingah ziang su kan nunnak in kham ṭheu ṭheutu. Hi Galatian pawl hi ziang si khamtu nunnak. Khrihfa an si nain Galatian kawhhran hnenah a nganmi si. Khrihfa kawhhran upa tla an um, kawhhran upa, sim ṭheutu tla an um. Ziang an sung Khrih lal thei lo. Leitlun biaknak sakhuanak an rak fehpimi si. Cutikah kawhhran pawlkom sinak a ṭha lo ka tinak si lo. Leitlun biak anmah an tumtahmi, an in zolhmi cu zarhtin khawm i kawhhran upa ṭuan i hnipuan mawi zet hruh i mi lakah saya si, upa tlak si, innsungsang fel zet nei khan tumtahmi si. Thawhlawm pha zet pek ṭha, mi fel mi ṭha si khan tumtahmi si. Cutikah dan thlun khan tum serhtannak an tuah sal, mizan kha kan sim zo. Cun ziang si kham ṭheu leitlun ah. Khrih kan sungah lal thei lonak ziang kham ṭheu kan nunnak. A kham ṭheutu cu leitlun tisa sinak tla kham ṭheu. Ziangtile tisa le thlarau cu an ral aw ti. Kan sungah tisa le thlarau cu an ral aw ti. Kan sungah hin tisa duhnak le thlarau duhnak cu an ral aw ringring ti. An do ring kan tisa in kan nun tikah cumi cu Khrih kan sungah a lal thei lo. Khrih naute kan sungah a semsuak a ṭhang thei lo. Thlarau Thianghlim kha a lal thei lo. Cuvek thotho khatlam ah kan khuaruahnak sungah sual khuaruahnak a lut ringringmi pawl khan Pathian Thlarau Thianghlim kha kan sungah a cangvai thei lo, a thu lal thei lo. Curuangah cun Jesuh Khrih in na thu sungah thianfai hai aw ti. Cucu nitite Bible thianghlim kan siar in a ṭulnak tlai Pathian thu hi kan thluak ah a khat bikmi thil dang hmuahhmuah a hmun kau bik a luahtu si a ṭul. Pathian thu hi kan siar ringring a ṭul. Tu tla cu khi audio Bible tla an tuah kha ti, hrekhat nan lut zo, nan la zo maw? Hei tla motor kha ti khale zan ka ih hmanah ka ngai cutin ka et ṭheu. Cutin ka feh khale ka ngai rero. Pastor ka si ruangah hin Pathian thu hi nitinte ka siar lo sile mi ṭha cuang i ruat hlah. Ka tisa sinak a nung ringring thotho. Pathian thu hi nitinte ka siar, thla ka cam ringring a ṭul. Cumi si, zo vek minung kha si ne, zarhkhat voikhat khawm si lo, camping kum khat ah ṭhal sung zarhkhat sung va kai si lo, nitinte kan ṭul, manna nitinte kan ṭul. Kan khuaruahnak sungah kholhfai ringring a thu i khat dingmi kan si a ṭul. A thlarau thu cu thlarau si, Jesuh in, "Ka Pa, na thu sung thiantir hai aw," ti. Na thu cu thlarau si ti. Thil ti thil khat si ti. Hi Pathian i thu hi cumi cu kan khat ringring a ṭul. Cun zumtu unau pawl tuizah minote kan si lai sin, leitlun biaknak hi kan tumtahmi si hlah usih. Leitlun ah mi fel sinak, leitlun ah hnaṭuan ṭha ngah hi tumtahmi si hlah usih. Leitlun mi mithmuh mi ṭha si tum lo. Jesuh Khrih kan sungah lal seh. Nan sungah Jesuh Khrih a lal lo si cun hi kawhhran biakinn eka thum kan neihmi, hi biakinn kan neihmi thul lo lakmi ziang san nei si lo. Nan sungah Khrih Thlarau lal lai hlan praise and worship kan tuahmi hmuahhmuah thuphan lo lak men si. Ziang tinak hman si lo. Khrih Thlarau nan nei lo, nan sungah lal lo si cun leitlun ah pastor nan ṭuan maw, leitlun ah kawhhran upa nan ṭuan maw, ziang hmuahhmuah thu lo lak men, thu lo lak men si. Khrih Thlarau sung nan sung lal lai lai lo. Curuangah Paul a ṭap i nau nu naute nei vek a ṭah hnawhnak kha cumi si. Curuangah Khrih Thlarau sungah a lal tikah ziang vek si ding si le. Khrih Thlarau lalnak ding, oh, ziang tin si pei Khrih Thlarau lalnak ding cu. Kan nunah thungaithlak te kan ruah ṭul. Fale pawl tuzan ah ka lo sawm ding cumi si. Kan sungah Khrih lal si. Khrih a lal tikah cun leitlun ah. Curuangah ziangti zumtu phunzainak kan neih ṭheu. Zumtu pakhat a lungawi lo si len ka ti ṭheu. Zumtu pakhat piangthar ka si ti a lungawi lo cun zianghman a pu mawh khal le a nan hna sungah ziang kha thun duh hlah. A pastor mawhsiat thei, a nupi maw pasal mawhsiat thei, a unau mawhsiat thei, a hnaṭuan a chini, a cianmai a mawhsiat thei, piangthar pakhat a lung a awi lo si len zohman mawhsiat ding le pu mawh ding zianghman nei nawn lo. Amah le Pathian karlak a fel lo tinak a si. A sungah Khrih a lal lo tinak a si. Fiang maw? Nan fiang maw? Nan lungkim maw? Kim lo khawm ṭiak tla in thong cio am pang ke. Piangthar pakhat fate na sungah Khrih a lal hnu cun leitlun mi hmuahhmuah cross par lo khen khal sehla an hrangah na camsia ding maw? Camsia lo. Ziangti na ral hrangah duhdawt aw, a lo hremtu hrangah, na ral pawl hrangah. Nan hngilh lala si. Kha, na ral duhdaw, a lo hremtu thlacam sak aw. A lo camsiattu thluasuah pek aw. Ante. Kha, na ral a ti te, ral, a lo hremtu, a lo huatu, a lo camsiattu, pali um. Kha pawl kha ziang a ti, na ral kha duhdawt aw, cun a lo huatu, thil ṭha tuah aw, a lo camsiattu, thluasuah pe aw, cun a lo hremtu, thlacam. Kha kha ziang a ti, amah ih Jesuh Khrih a sinak a si. Amah huatu pawl hrangah ziang a tuah, thlacam, a ral, a tah thattu pawl hrangah, ka Pa, an sualnak an ngaithiam hai aw. An leitlun sualnak hmuahhmuah kha cross par an sualnak hmuahhmuah ai ah a tuarsak sawn si. Na sungah Khrih Thlarau a lal a si ahcun na unau, na nupi, na pasal pawl thawi pangtam, zaitam sinak kha cu rel a ṭul nawn lo. Na ral hman si lo thawn na unau, na ral hman si lo, na pastor hman, par hman a lungawi lo phunzai na si lai cun piangthar ka si na timi si thuphan lo le, okay, Pa Jesuh thawn hlau tuk zo, Satan fate na si tinak si. Na innsungsang, na nupi, na pasal, na ral lo, cross par lo khenbettu si loin, na unau, na nupi, na pasal, na sungkhat te hman kha voikhat te na biang an lo thong maw? Tangka fang 10 lo bak ruangah maw? Asilo tangka 100 an lo ruksak ruangah maw? Cumi ruangah lungthin heng in um lungawi thei lo na um lai sin, na sungah ziang thlarau so lal, ziang so lal? Zoh hnik uh, kan ram Khrihfa sinak hi zoh hnik uh. Lalnak sinak cu awknak minung pon tam zat a tam tuk. Zoh hnik uh. Minung sungah ziang a lal tikah zoh tahṭhimnak maw? Minung sungah zu lal tikah ziangtin a um? Zu khat tikah. Ziangtin a um? An ral ṭha ciam am si lo. Zu khat tikah cun. Sungah zu khat tikah, zu nan in dah lo bang, nan thei lo bang. Zu ri ti cu a sungah zu lal tinak si. Zu tha lal. Zu tha lal tikah ralchiat kan cang si lo maw? Bruce Lee ve kan cang, karate black belt man ngah lo pawl Bruce Lee hnak cak cang ve kan um mai si. Zo hmuahhmuah kan ngam thluh mai. An sung zu lal tikah. Cun zu ri hlah uh, tahṭhimnak ah Ephesians sungah zu ri hlah uh, nan sungah Thlarau Thianghlim lal sawn seh. Cun teh, minung sungah huatnak a lal tikah ziangtin a um? Tisa mi sinak a lal tikah, huatnak a lal tikah ziangtin a tuah? Lungawi thei lo, mi tla that mai si lo maw? Mi that pawl khi huatnak ruangah mi that an um maw? Um si lo maw? Mi in huat tikah cun mi an that thei zo. Na sungah tisa a lal i kha khan. Asinain minung sungah thlarau sual lal tikah ziangtin an um? Thlarau siava. Nan hmu dah maw Laitlang ah thlarau siava minung sungah lutmi? Kan i khualam ah Laitlang ah cun rak um dah cu. Pol a aa mi nan thei dah maw? Thlarau sual a sungah lut i. Laitlang ah um dah kan i san lai ah cun. Jesuh san lai thlarau sual lut tikah ziang an cang? An tlok phut pawl ciang an ṭheu si lo maw? A cak tuk i ṭem theih lo tla nan um. Hridai khih khale ṭem, an ṭem, an cak tuk, an sungah thlarau sual lal tikah. Cun Jesuh Khrih a lal tikah ziang an cang? Tui kan sim vekin. Ziang cang Jesuh Khrih a lal tikah? Ziang a? An ral an duhdawt, cun teh. A hremtu pawl thla an camsak. Camsiattu thluasuah an pek. A huatu pawl thil ṭha an tuahsak. Nan hrangah huat ding nan nei nawn maw nan nunnak ah? Huatnak hmun nan nei nawn maw? Jesuh Khrih le huatnak timi um tlang thei lo. Jesuh Khrih le mi camsiatnak um thei maw? Kanmah i cam cu sim lo, in camtu hrangah ziang kan tuah, thluasuah kan pek. Kanmah i va huat ve cu sim lo, in huattu hrangah ziang kan tuah? Thil ṭha tuah ding. Cumi sawng cu si. Cuih tlunah ziang si? Jesuh Khrih ziang a ti? Thuneihnak kha ziangzat in pek a ti, ka kut sungah um a ti. Thuneihnak ziangzat? Kha, nan zaten thuneihnak ziangzat i pek, ka kut sungah um zo ti. Lei le van i thuneihnak hmuahhmuah sungah um zo pek a si zo ti. Cui Jesuh Khrih Thlarau cu na sungah um si ahcun ziangso natnak cu kan ṭih lai si lo maw? Natnak kan ṭih ding um nawn maw? Jesuh Khrih natnak kha tidam thei maw? Nan aw suak hrih lo. Jesuh Khrih natnak a neh maw? Lei le van thil ti theinak hmuahhmuah in natnak a neh maw? Thihnak te a neh maw? Neh. Ral te a neh maw? Neh. Ral te ngaidam thei maw? Ngaidam, ngaidam theimi na, ngaidam thei lomi na nei lai si, na sungah Jesuh Khrih Thlarau lal hrih lo tinak si. Na sungah Jesuh Khrih a suak hrih lo. Paul kha na hrangah a ṭap lai ding i, nu in naute neih vek, nei lai vekin Paul kha na hrangah a ṭap lai ding. Na pastor pa ṭah ṭul lai tinak si. Cun kan taksa natnak pawl hmuahhmuah kha Jesuh Khrih in damtir thei lomi pakhat nei lo. Mithi kha a ṭul si kaihthawh thei lomi nei lo. Lennak ṭhatnak hmuahhmuah kha si la, ziang vek hmuahhmuah lak khalah khan Jesuh Khrih na sungah a suak a si cun cimi si. Cui Jesuh Khrih cu kan sungah suak dingmi si si. Tui naute kan lawm tikah lenglam i Christmas ceimawinak i a nuam ni si, traditional nunphung men kan tuah menmi si. Cumi hna na sungah a suakmi naute kha a suak cun voksa an suang maw suang lo an biakinn cei dan mawi dan ah khan na lungawinak hngat a nawn lo ding. Mi in ziang hla an sak le zo in ṭhial ko hna ziang tin ṭuanvo an nei ti bia na lungawinak hngat a nawn lo. Na sungah a nungmi Khrih Thlarau cu lungawinak hnamdaihnak a khatmi, a hnin thei lomi, tisuar a hnin dukdo lai fang kha a i that menmi, cutluk i hnangam dai hlen hlen men cu Jesuh Khrih Thlarau na sungah um cun. A duhdawtnak tumzia hi amah a thattu pawl hrangah thlacam theitu, khalai fangah a dungthluntu pawl hnenah Peter an kaih zikah a pakhat hna a sak thlang. Ka duh a ṭul a si, ka duh a si ding na van ah ka Pa hnenah ci ralkap ka ko ding hi legion minung a million tel ralkap, van ralkap pawl hi pawl that thluh thei lo maw nan ruah? Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih amai duhhrilnak liolio in a ral pawl hrangah, a ral kan si lai fangah Pathian a Fapa in pek si ti. A ral pawl hrangah Jesuh Khrih a nunnak rori a pek si. Cumi nunnak cu neimi si. Curuangah tuihsun ah ṭihmi nan nei lai maw, phanmi nan nei lai maw? Na ral a tum tuk ruangah si lo kha na thlaphanmi kha. Hmailam hrangah America ram ah ziangtin ka nung ding ti thla na phanmi kha na at tuk ruang, na farah tuk ruangah na thlaphang si lo. Na sungah Jesuh Khrih a lal lo ruangah si. Curuangah cun voi tampi cu thla kan cam rero i, "Oh, Bawipa, i pe aw, ka hmel tla ṭhatir deuh, thla kan van cei aw, oh, ka hmel tla mawi deuh sehla maw, ka tlangval tla an duhnak dingah, ka fala duhmi tla ka nupi co theinak dingah, hnaṭuan ṭha ka ngah theinak," thla kan cam ciam ṭheu. Amah Jesuh Khrih kan sungah lal ding kha thupi bik sawn si, number one. Cumi a si ahcun, ka hmin i thla nan cam tikah Pa in ziangkim a lo pek ding a si. Cuticun Pa in, Pa, keimah nunnak ah Fapa in cu sin Pa hmin sunlawi a si theinak dingah ka hmin in nan dilmi hmuahhmuah cu Pa in a lo pek ding a si, Jesuh Khrih in a ti. Ziangruangah Jesuh Khrih na sungah a Thlarau a lal a si ahcun, Jesuh i duhmi kha na duh ding, a huatmi na hua ding, Pa i duhmi kha na thei. Cui Thlarau cun, the Spirit knows, touch the deep things of God, a ti. Pathian i thinlung sung i a ummi hmuahhmuah khal kha Thlarau Thianghlim na sung Khrih Thlarau cun a thei ban thluh a si. Curuangah cun Pa i duh zawng thlacam theinak kha Pathian lo pek si. Amen. Cumi nunnak cu si, Jesuh Khrih rundamnak, Jesuh Khrih nan sungah suak seh timi. Cun leitlun ah pawnlang vek men a buai tlak um lo. Kohhran pawl ti vek hi kan tum, kan fate, FCCI ziang si a tum maw te ti vek men, constitution ti vek kha buaipi tlak um lo. Leitlun minung kan si sungah kai ruan tlang te hna kan ṭuan ah hmanrua men an si kha pawl kha. Cumi Khrih Thlarau nan sungah lal si ahcun leitlun nan hrangah zianghman ṭih ding phan ding um nawn. Satan kan ralpa cu neh cia zim a zomi a si. Cun a leitlun minung pawl cu ti, Second Corinthian bung 4 cang 4nak nan siar si le. Khrih Thlarau lal thei lo si, leitlun Satan thlarau sual in an mit hi a huh phet lo, an thlarau mit a cawtter a ti. The God of the world blinded their eyes a ti, leitlun pawl. Cun Jesuh Khrih voi tampi cu kan leitlun tisa khal kan tan thei ṭul. Cu thlarau sual pawl maw Jesuh Khrih leitlun cu ka neh zo si. I have overcome the world. Live in peace. Dai tein leitlun ka neh zo si. Kan ral cu ziang ti, John sungah kan hmuh theimi cu kan ral cu leitlun le Satan le kan tisa si, thil pathum zumtu pawl ral kan nei. Jesuh in ziang ti, I have overcome the world, leitlun ka neh zo si ti. Leitlun hminlarnak, sinak hmuahhmuah, caknak, hiarnak hmuahhmuah pawl, leitlun thil ṭha hmuahhmuah, cu pawl hmuahhmuah copcil in Pa hnen ra ni zianghman lo. Cun ka neh zo si, I have overcome the world. A pahnihnak cu tisa sinak cu ziangtin kan neh thei. Tisa sinak cu Paul i thu sim kha. Paul in Rom bung 7 cang 24nak, hi a thimi taksa sin zo si i run suak thei ding ti. Ka duhmi ka tuah, ka duhmi ka tuah thei lo, ka duh lomi ka tuah, ka duhmi ka tuah thei lo si. Ka sungah hin dan pahnih um a si ti. Cumi cu an do ringring a ti. Cumi lakah cun Rom bung 7 cang 25 na siar ding ahcun, "O Jesuh Khrih, Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrih Jesuh ahcun ziangkim i nehsak thluh zo si. Hi taksa cu i neh thluh zo si. Jesuh Khrih na nun tik, na sung a nun tik, cumi thlarau neh thei lo ding kham lo." Curuangah cun thil ṭha hi tuah lo hi zuam ciamco hman a ṭul nawn lo. Ka sual pang ke maw ti phan ding zianghman um nawn lo. Ruk ka ru pang ke maw ti phan ding um nawn maw? Um lo. Thil ka ṭong sual pang ke maw ti phan ding maw? Um la. Kan palh lai maw? Kan palh lai thotho. Sihmanhsehlaw kan palh tikah Thlarau Thianghlim in sim tikah, "Ei, na palh si," ti tikah, "Oh, in ngaithiam aw, ka palh pang si. Keimah tisa hi a suak pang ṭheu si," tiah kan. Zianghman ṭihphannak timi um nawn lo. Thlarau Thianghlim na sung um tikah cun, ka sual pang ke maw, thil ṭha mi huat zong ka tuah pang ke phan ding um lo. Thil ruk ka ru pang ke maw, mi ka that pang ke phan ding um lo. Kan sungah Thlarau a lal tikah kha pawl kha thusuhnak ding hmanah ruat ding tlak hman si nawn lo. Pathian ih thil ṭha tuah duhmi lawng kha kan nunnak ah ziang a ti. More than victor. Matthai sungah, 28 sungah kan hmu, leitlun thuneihnak hmuahhmuah, lei le van thuneihnak hmuahhmuah ka kut sungah pek a si zo, ti Jesuh Khrih in sim zo. Cun ziang a ti hna? Tisa nehnak ah Rom sungah kan hmu thei, leitlun kan John 16:33nak kan hmu thei. Satan nehnak a sin ah kan ci nehnak pawl kan hmu zo. Cun ziang a ti, Paul in Philippian bung 4 cang 13nak, "I can do all things through Christ who enables me." Cahnak i petu Jesuh Khrih ziangkim ka tuah thei. Cun tuah thei lomi kan nei lai si cun Jesuh Khrih kan sungah lal lo tinak si. Kanmah ih cahnak i tuah kan tum ruangah a si, kan ti thei lomi. Kawhhran upa mino hman a si, hmailam ah Pathian in, "Oh, rong ka bawl ding, Pathian ṭuanmi ziangtin si ka tuah thei ding. America ram ah zo si kan ka FCC sai le fate si minung 200 lawng ka si. In sponsor thei ke maw, hlawm an ten pe thei ke maw, pastor pakhat kan nei zo si, oh, rong bawl tla ziangtin si ka tuah ding." Nan ruat pang ke cu tla cu minung ih ruahnak parah hngat aw in nangmah ih fimnak thiamnak parah si lo. Pathian in, "I can do all things." Pathian ih a lo kawhnak vek cekcin, a lo kawhnak hmunah, Pathian lo fialmi ṭuan, na ṭuannak ding hmunah a ṭul caan, a ṭulmi pohpoh kha Pathian in pek ding in kam ciami si. Pathian in thangṭhat si ko seh. Amah ih hmin sunlawinak, amah in a tuah dingmi kha ṭong si. Pathian in a lo fial tikah kan dungzan tla ka sunzawm mi lawng hnenah amah in tuah dingmi lawng lo si fialmi si. A tuah lo ding lo fial dah lo. Dungthluntu pawl Jesuh Khrih thawn an ra ih minung 5000 a tlai thlang, an ril rawng thlang, rawl ei ding pe aw, ti Jesuh. Aw, minung 5000 hi cu tangka 200 kum hrek hlawh lai si si. Hi ti sawi tangka kan tu hnuah tangka zawi tangka kan va cawi rawl kan lei thei ding maw si? An khuaruahhar thluh. Rawl pe aw, ti. Minung 5000. Nunglam na zoh sila, hmailam na tuah dingmi, nangmah in na tuah theimi lawng kha tuah dingah Pathian in fial tiah na ruat pang ke. Nangmah tisa in na khuaruahnak in na tuah thei lomi kha Pathian nangmah hmang tuah duhmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih na fial dingah rawl, minung 5000 rawl ei dingin, "Khe, ziang si nan neimi, rak keng hnik uh." Nauhak tein sang panga le nga pahnih si lo maw rak keng. A rak ken tikah cun thluasuah pek Jesuh Khrih. Ziangah Jesuh Khrih a tuah, amah in a tuah lo dingmi kha a dungthluntu pawl fial dah lo. Amah in a hmang ih thluasuah pek mi si. Curuangah Jesuh Khrih in, "Feh uh, Thuthang ṭha va sim uh," a ti tikah, leitlun le van thuneihnak hmuahhmuah keimah hnenah pek ka si zo, feh uh, Thuthang ṭha va sim uh, a tinak cu kha zawn, kha lam zawn kan sim si le, lei le van thuneihnak hmuahhmuah ka nei zo, ka kut sungah pek ka si zo ruangah, tu cu feh uhla, nanmah hmangah san ding tiang ka um ding ih, nanmah sung ihsin minung tampi piangtharter ding, minung tampi nunnak ka thleng ding ruangah feh uhla Thuthang ṭha sim uh, a ti. Cumi ruangah si, Jesuh Khrih in amah in a tuah dingmi thlarau kan sungah um ih, amah in kan sungah thlarau hna a ṭuan dingmi, an fialmi, amah in a tuah dingmi lawng kha an fialmi si. A thupimi cu kanmah kan fim ciamco si ding, Bible tlawng kan kai lo, kan zir ding, kan zir lo ding tinak si lo. Sun sun zan kan zir dingmi si, Pathian thu ih kan zuam dingmi si. Cumi tlunah a tuahtu taktak cu amah Pathian lawng si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan nunnak, nan innsungsang ah kan buai kan ti si le cu nupi pasal mawhsiat nawn lo. Na innhnen, na kawhhran upa, mino hruaitu, pastor, zohman mawhsiat ding kan nei lo, Pathian zumtu nih. American pawl, Kawl pawl khan mawhsiat ding si nawn lo. America kan thleng zo in hnai nok thei nawn lo si lo. Kan nunnak Bawipa Pathian Khrih ka sungah lal dingin a ṭul cu rawl kha ul ding, a ṭul cu Pathian thu ih zir, zir rero ding. Kanmah, kan Bible tlawng kan kai thluh ding tinak si lo. Kan nunnak ah kan sungah a thu khat seh. Cutikah cun leitlun kanmah thawi a pehtlaimi hmuahhmuah tuah thei lomi zianghman personal bulpak piahnak, innsungsang piahnak, kawhhran ah buainak, miphun ah buainak hmuahhmuah khal hi. Tuihsin kan ram sungah kan miphun sinah hi Khrih kan miphun ah a lal si ahcun politician pawl thinlung sungah a lal tikah an duhdaw ding si lo. Politician party pakhat an cang thluh ding tinak si lo. Campaign an tuah tikah sualnak tipungtu si lo, thil ṭha tuah kha an zuam aw sawn thlang ding. Cutikah tucu nengah tiva pawl ziangtin an tuah. Khalam mi kha mi siatnak in hmai phiah an fai an tum ṭheu si lo, leitlun nengah tiva pawl cu. sualnak tipungtu ah voi tampi, huatnak tipungtu an cang. Sipuai tama pawl khal in Jesuh Khrih an sungah lal tikah sipuai an tuah ding, sihmanhsehlaw sipuai an tuah ding, dingfel zetin tangka an la lut ding, dingfel zetin tangka an hmang ding. Cutikah mipi tuah ṭhatu ah an cang ding. Kan ram miphun sung khalah, society khalah, cutikah cun hitawkah kawhhran sung khalah ṭuanvo kan zem awk tikah, zohman in keimah lam ah ṭang aw, nang lam ah ṭang aw, sungphet cit kan tuah, nang na lam ah ṭang, nang ka lam ah ṭang, nang cui hrin, kai hrin, nang khui khua na si, nang Southport veng, Regency veng ti um lo. Ka u ka nau, nangmah sawn siseh ti sawn kha si. Keimah hmang midang ṭhanso hai seh ti men sawn si. Jesuh Khrih in ziang ti. Ka dungthluntu pawl cu ka tuahmi an tuah ding. Hi hnak thil mak tampi khal an tuah ding a si ti. Kanmah nunnak, kanmah thawi a pehtlaimi riantu ṭhangsotu dingah Jesuh Khrih sawn kha na sungah nung si, cumi cu na nunnak ding si. Midang mawhsiatnak hrimhrim a um nawn lo. Mi sual na hmuh tikah mi sualnak mawhsiatnak a um nawn lo. Bawipa, kei ka ṭha hleice cawng maw si, na zaangfahnak, ka sualnak tluksiatnak la, ka unau pawl tluksiatnak ah tlusia theimi ka si. Yes, i zaangfah, kei hi i ret cuang. Ani hi bawm ve hram aw, tiah thla cam ding. Thlarau hlo kan hmuh tikah, rundam hrih lomi kan hmuh tikah, anmah hrangah sunsun zanzan Paul a ṭah vekin thla cam ding. Nau nei ṭap vek i rori in thla kan cam sawn dingmi kha si. Kan sungah Jesuh Khrih a lal. Tuizan ra suak khawm ning nung kan mal tuk tiah ruat hlah mino pawl. Tui minung 12 hnak kan tam si lo. Khrih in minung 12 lawng si hril ka sim ṭheu kha. Minung 12 lak pakhat hman kha Zuva si lo maw? Minung 12 pakhat lawng, 11 lawng tang Paul in a run bet sal. Leitlun an nangmah sungah Khrih a lal si ahcun minung pakhat le Pathian lungrual te hna ṭuan tlang leitlun kham theimi na zianghman na kham thei lo. Noah le Pathian a lungrual tikah leitlun thuanthu thlengtu an si lo maw? Noah le Pathian an lungrual tikah leitlun pumpi thlengtu si. Abraham le Pathian an lungrual tikah leitlun thuanthu thlengtu an si. Jesuh Khrih taksa leitlun rat tikah amah cross par tuahnak ruang leitlun pumpi thlengtu si. Jesuh Khrih minung thuah tampi hman an si. Midang kha zoh ngam lo. Midang mawhsiat ding thinlung nei lo. A khawmtu khawm lotu an ṭuanvo ṭuan thei lomi parah ziang kan bawm thei ding timi lawng si. Jesuh Khrih thlarau na sung lal si ahcun na innsungsang a sin, nangmah nunnak, nangmah thawi pehtlaimi na kawhhran, na miphun, leitlun pumpi ah Pathian lo kawhnak ven amah le amah Pathian a phuang suak vivo ding si. Ziang tuah duh timi. Zumtu unau, tui an caan ah kan sungah Khrih tui Christmas caan ah a taktak in ṭhang lian hram seh. Pathian amai hmin sunlawinak amah phuang suak ding si. Nunau ka si ti hlah, nauhak ka si ti hlah, mipa ka farah, ca ka thiam lo ti hlah, kan dinhmun zoh hlah. Amah Jesuh Khrih kan sungah a hna ṭuan tikah mi aa tete an si a ti. Dungthluntu pawl thuthang ṭha an sim tikah an mang a bang, mifim leitlun mifim pawl an mang bang ṭheh. Ziang ti so mi aa tete an si, ziang ruangah hi vek thu an sim thei ti. Jesuh Khrih thlarau an sungah um tikah Jesuh Khrih an thu a hrim tikah leitlun mifim pawl an mang bang ṭheh si. Leitlun ṭhangphawknak thuanthu hmuahhmuah thlengtu kha Pathian in minung a dungthluntu pawl hmang. Nang le kei thinlung sungah Thlarau Thianghlim in a Fapa i Thlarau Thianghlim cu kan thinlung sungah in pek si ti ven tu a Thlarau Thianghlim kan hnenah kan sungah a um i cumi naute ṭhanglen hna ṭuan vivo tiah mangbangza kanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah leitlun vanram nunnak Pathian huam cahnak kan nunnak sa lawng suak vivo ding. Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen.